Agriach nualach fad a bunny use the blian gavil as the knee is the Cairde Teo-Meon. Dahan much rinch barney sa waragu major le réimse service Gaelic. Bíon much ag jail agus ag tarishkins taragi agus service a tajanta ag Gaeligori atula den chodismo. Agus bíon much ag co-ibru le scullana agriach the pobl club on a sports card common agus grohi atula. Bhí muid ag géirí cultúr nua a chuirteas teach a bobal na Gaeilge an ardhacha, dírithe ar aon tilimi, ar aon jósú agus ar chomh-oibriú. Darlamsa an rolatá ag Cairde Teo na dír le taco leis na daoine sin a bhfuil an ré ghlacha acu na páiste chur héig na Gaelscoilne. Tíomh muoi den na Gaelscoilne fo lethar níl mórn ar siúl don na páiste sin agus feictar dú bhfuil sin mar dúlagas áirín mar agriacht atá ag saothú ar san na Gaeilge, bhfuil sin mar dúlagas áirín na tógraí sin a chur ar fáil agus an Gaeilge dhéanamh níos nádortha den na páiste sin go méid deis acu an teanga Lord tíomh muoi de gada na scoile. Bóil linne cin le carniol den na Charlie gur féidir taco lá leis an Gaeilge agus gan an Gaeilge a bheith acu híon. Bhís na géirí teacht ar aisne leis an Gaeilge ólam agus a gcónaí bhí orthú gáil go Belfáiste le rud eil in sa cultúla mar shampla in Belfáiste nó ag an Cairn nó áit ag mar sin ach ceap mu dinne gur chóir na rudaí sinna a dhéanamh níos loganta gur féidir lá teacht ar ina mála dútha sin. Am I jail in shop? Yes. Go my good. Fine with me. Go my goodness. Well, sure. Sean Stashion Dochan in Ardwaha, agus Boil Luck na Gaeilge in Ardwaha, Culturlan no Lar on a Gaeilge, a chur bun, agus tamid dochasach, Gmaima Jabalta on Manglam Moinithe a chur le céile le go mbeidh éanach watha agus sin an tainim a bhaist muid dear an chultúr lean seo an ardmhaithe go mbeidh an tarigid agus an muoinú leanúnach ar fáil le go mbeidh chultúr lean rathúil a gcíine an seo i gcathair ardmhaithe. Na cloithe sin, na bálaí sin tá siad ionta leidear. Thar aon rud eile beidh Bwala ag an Gaeilge an seo in ardmhaithe. An spruc gata atá a gcíine na go mbeidh chultúr lean a gcíine an seo, ribhearú na bliana 2000 is a 40.